Стеклӧ вылын лыаӧн серпасасьӧм йылысь, гашкӧ, унаӧн кывлісны да и аддзылісны. Югзьӧдӧм стеклӧ вылын лыаыс быттьӧ ловзьӧ, серпасъяс вежласьӧны художниклӧн ки улын. Тайӧ искусствоыс чужис 20-ӧд нэмлӧн 70-ӧд воясӧ. Думыштіс сійӧс Канадаса режиссёр-мультипликатор Кэролайн Лиф. Миян странаын лыаӧн серпасасьӧм паськаліс сӧмын некымын во сайын да удитіс нин топыда вужъясьны. Но лыаысь серпасъяс — тайӧ абу сӧмын искусство, но став йывсьыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Научиться может каждый. Убедилась это на своём опыте. Быдӧн вермӧ велавны, ачым тӧда. Сюян китӧ лыа пиӧ и окота помтӧг ноксьыны лыаӧн. Сэсся кутасны артмыны серпасъяс. И татчӧ вермӧ велавны быдӧн, ичӧт и верстьӧ. Этому может научиться абсолютно любой, будь то ребёнок маленький, будь то взрослый. Наши пальчики. Ну-ка, покажите мне, где ваши пальчики? Я не вижу. Где ваши пальчики? Вот они. На каждом пальчике у нас живёт снежиночка маленькая. Снежиночка представили на каждом пальчике? И теперь наши снежиночки как будто с неба капают. Светлана Шилова профессия серти психолог. И лыаӧн серпасасьӧм сылы медводз психологияын туялан сикас. Сійӧ велӧдӧ ноксьыны лыаӧн ичӧт кагаясӧс да верстьӧясӧс. Нималана психолог да философ Карл Юнг вӧзйис лыа отсӧгӧн аддзыны морт пытшкӧсса майшасьӧмъяс. Сійӧ висьтавліс, мый овлӧ, кияс пыр морт ӧдйӧджык вермӧ аддзыны вочакыв мукӧд юалӧм вылӧ юрӧн мӧвпалӧм дорысь. Когда люди соприкасаются с песком, они уходят в детство. То есть Лыаӧн ноксигӧн быд морт быттьӧ веськалӧ челядьдыр кадӧ. Заводитӧ гӧгӧрвоны асьсӧ, пытшкӧсса майшасьӧмъяссӧ. Тадзи и кага, и верстьӧ вермӧ бырӧдны кутшӧмкӧ пытшкӧсса мытшӧдъяс. Челядь оз пыр лысьтыны висьтавны мыйкӧ йылысь. Да и верстьӧяс тшӧкыда дзебӧны пытшкӧсса дой. А лыаӧн ноксигӧн тайӧ ставыс петӧ. Они прорисовывают это и на каком-то бессознательном уровне уже прорабатывают эти темы. Например, если ребёнок очень импульсивный, да, он может выплеснуть это всё на песке. Он может дать... Шуам, кагаыс кӧ ёна ышмысь, вермас лӧглунсӧ койыштны лыаӧ, шыблавны лыасӧ, и став лӧглуныс петас сэтчӧ. Йӧзысь ӧтдортчысь, яндысьысь челядь вермасны мӧдарӧ воссьыны. Мукӧд кагаыс мыйкӧ кӧ оз артмы, ёна майшасьӧ. А тані серпассӧ зэв кокни вежны. Мыйкӧ серпасалін, эз артмы, вевттин лыаӧн и верман выльпӧв серпасавны. И нарисовать снова, так, как тебе надо. Лыаӧн серпасасьны позьӧ заводитны кык арӧссянь нин. Бурджык тайӧс вӧчны бать-мамкӧд ӧтвылысь, медым кагаыс лыасӧ эз сёй. Челядьлы ёна кажитчӧ гудрасьны лыа пиын. Да и верстьӧ йӧз бокӧ оз кольччыны. Медым заводитны серпасасьны лыаӧн, унатор оз и ков. Лыа, стеклӧпӧв да, дерт жӧ, тіян кӧсйӧмныд. Если нет возможности купить песочный стол, цветовой стол, как в нашей студии, он может просто взять обычный поднос с какой-то гладкой поверхностью, вот, либо... Абу кӧ позянлун ньӧбны татшӧм пызанъяс, позьӧ аслыд вӧчны. Босьтны пӧднӧс либӧ стеклӧпӧв. Позьӧ весиг югзьӧдны татшӧм пызансӧ. Кык улӧс костӧ пуктыны стеклӧ, а уліас сюйны лампа. Но и, дерт, колӧ лыа. Лыаыс кӧ абу, позьӧ видлыны серпасасьны кутшӧмкӧ шыдӧсӧн. Ичӧт кагаяскӧд серпасасьӧны манкаӧн. А сэсся нин вуджны лыа вылӧ. Переходить на более сложные формы. Светлана серпасасьӧ кварцевӧй лыаӧн. Сійӧ посньыдджык да лӧсьыдджыка артмӧдӧ серпассӧ. Мукӧдыс вӧзйӧны видлыны кофе, сов либӧ манка. Но колӧ тӧдны, киыд кӧ пӧсялас да кӧтасяс, манкаыд тшӧтш кӧтасяс да ляксяс. Первостепенно для того, чтобы начать рисовать, нам нужно засыпать его, потому что так он не рисует. То есть мы берем песок и различными способами засыпаем. Например, вот идет дождик. Медводз колӧ вевттьыны экрансӧ лыаӧн. Куш экран вылад серпас оз артмы. Позьӧ со тадзи киськавны, быттьӧ зэрӧ. Экрансӧ вевттьӧм бӧрын позьӧ заводитны серпасасьны. Ну, после того, как засыпали, мы можем приступать рисовать. Тема может быть любой. Эм некымын сикас серпасасьӧм. Ӧні ми серпасалам лыа кузя. Экрансӧ медводз колӧ вевттьыны лыаӧн да чуньясӧн новлӧдлыны лыаті. Тадзи и артмас серпас. Позьӧ и мӧд ног видлыны. Либо мы чистим весь экран, да, и рисуем самим песком. Да, то есть мы набираем его в кулак и сыпем определенную. А позьӧ весавны экрансӧ да серпасасьны мӧд ног нин. Это более сложно. Босьтам киӧ лыасӧ да кисьтам, медым артмис серпас. Тадзитӧ, дерт, сьӧкыдджык. Ичӧт кагаяслӧн оз пыр артмы. Колӧ видзӧдны, кыдзи лыаыс киссьӧ. Со миян артмис морт. А позьӧ тадзи нуӧдны визь, артмас пу кок. Чуньясӧн чуткалам, серпасалім коръяс. Серпасасьны позьӧ уна ногӧн. Мукӧддырйи челядь да верстьӧяс асьныс думыштӧны выль ног серпасасьӧм. Достаточно много, многие способы дети изобретают и взрослые сами. А нӧшта лыа отсалӧ уджавны кыкнан киӧн. Шуам, позьӧ видлыны мыйкӧ серпасавны кык киӧн ӧттшӧтш. Вот, либо я даю задание, например, рисовать. Либӧ ме тшӧкта серпасасьны мӧд киӧн, шуам, веськыд киалы шуйгаӧн. Тадзитӧ серпасасьны, дерт, сьӧкыдджык. Но некымынысь видлӧм бӧрын артмас жӧ. Потихоньку научаются. Лыа вылын кокни вежны ӧти серпас мӧд вылӧ. Колӧ сӧмын вевттьыны лыаӧн серпасалӧмторсӧ. Либӧ вежны ӧтитор мӧдтор вылӧ. Тайӧ ёна сӧвмӧдӧ фантазия. Как одна фигура может замениться другой, да, то есть был, например, шарик, стал колесом, да, и так далее. Кыдзи ӧти серпас вермӧ вежсьыны мӧдӧн. Шуам, вӧлі прӧста гӧгыль, а лои кӧлеса. Тані зэв кокни вежны ӧти серпас мӧд вылӧ. Посни лыа зэв лайкыд, сійӧн ёна лӧсьыд уджавны. И за счет этого вот эти вот фигуры достаточно просто изменять. Да, можно просто попробовать трансформацию на примере круга. Да, то есть мы рисуем круг. Видлам гӧгыльсӧ вежны мыйкӧ мӧд вылӧ. Позьӧ вӧчны шар. Добавили. Тот же самый круг можно, шарик, да, уже на данный момент, превратить в одуванчик. Шарыс пӧрас виж юрӧ. Серпасалам кор, сэсся кок. Стебелёчек. Да, вот. Вот наш одуванчик получился. Ну, от него можно пушинки, которые летят. Да сияс, кодъяс лэбалӧны дзоридз гӧгӧр. Был одуванчик, можно превратить в солнышко. Виж юрысь артмас шонді. Чистили, нарисовали лучики. Солнышко. Во что ещё можно превратить его? В колесо. В колесо, тоже вариант. Да, добавить там. А шондіысь позьӧ вӧчны автомобиль кӧлеса. Автомобиля, например. Ставыс тіян фантазия сайын. Тут уже куда пойдёт ваше воображение. Позьӧ думыштны кутшӧмкӧ сюжет да тадзи серпасъяс вежлалӧмӧн вӧчны анимационнӧй фильм. Аддзыны колана шылад, и татшӧм ногӧн ті верманныд вӧчны асланыд ёртъяслы аслыспӧлӧс козин. Сама песочная анимация сравнительно... Лыаысь анимацияӧн ме неважӧн на заводиті уджавны. Окота вӧлі вӧчны ёртъяслы кӧлысь кежлӧ козин. Налы серпасалі лыаысь фильм. Медым сійӧ артмис, колӧ думыштны сюжет да вуджӧмъяс. Переходы, планы различные. Со ме ӧні тӧда, кыдзи велӧдчыны серпасасьны лыаӧн. Тайӧ абу сьӧкыд и вермӧ вӧчны быдӧн. Абу быть лоны ыджыд художникӧн. Ме ӧд лёк художник, а серпасавны лыаӧн мыйкӧ артмӧ. Дерт, татшӧм серпаслӧн олӧмыс зэв дженьыд. Но тайӧ нинӧм. Артмӧм серпассӧ позьӧ фотографируйтны. Сэки сійӧ коляс тіянкӧд нэм чӧж. Дерт, артмӧм мича серпас кыпӧдас ловрытӧ. Но оз сӧмын та понда сулав босьтчыны тайӧ уджӧ. Медся интереснӧ тані ачыс серпасасян ногыс. Лыаӧн позьӧ ноксьыны помтӧг. И тайӧс вӧчны, буракӧ, некор оз дышӧд.